chier. Oh putain, le ressort il tape en plein dans le pot. Putain, ça vient tout bloquer et tout ça. Oh con. Oh putain, va falloir que je vois ça avec William parce que là, putain, oh, fait chier. Oh putain. Allô William? Ben oui, quoi, je téléphone avec ma bande Bardal parce que mon téléphone il est en train de filmer. On peut pas tout faire. Oui, oui, ouais, William, je te disais, là, je suis un petit peu emmerdé avec le ressort moteur. Parce qu'il vient taper dans le pot Doppler. Tu sais, le pot Doppler, le problème, c'est qu'il est hyper cintré, ce qui fait que le corps du pot remonte vraiment fort vers l'écarter. Et avec le ressort moteur qui, lui, descend un petit peu, enfin, du moins, le support du ressort moteur qui descend un petit peu, j'ai la vis, là, qui tape en plein dans le pot. Et je me retrouve couillonné parce que ça bloque tout. Ouais. Oh! Ah putain, ouais, ça, c'est une bonne idée. Allez. Ok. Ok, ben on fait comme ça marche. Merci William. Bon, comme tu as pu voir dans notre petite vidéo à la Spielberg, on a un petit problème avec le ressort de William. Alors, dans cette vidéo, je tiens quand même à préciser que le ressort ne vient pas... Enfin, le ressort ne vient pas du problème. Que le problème ne vient pas du ressort, mais du pot Doppler qui est très cintré et qui remonte vraiment très bas dans les carters. Donc pour ça, en fait, si tu veux, le problème, il vient de là. Cette partie-là, là, qui est côté peau, tu vois, c'est vraiment très épais. Donc, on a vraiment beaucoup de matière de ce côté-là. Et forcément, ça fait chier. De là à là, on a pas mal de distance aussi. Donc, il faudrait, comme j'ai fait sur ma 88, en fait, remonter tout l'ensemble pour faire en sorte qu'on ait le pot qui passe vraiment bien au niveau du ressort moteur. Et c'est là que j'ai contacté William, parce que je me suis dit, voilà, ça fait quand même la deuxième fois que ça m'arrive avec le pot Doppler, et voir si, avec lui, si jamais il n'avait pas une solution à me proposer. Et à ça, il m'a dit, non mais attends, te prends pas la tête, j'ai un nouveau ressort moteur, en fait, si tu veux, qui a l'avantage d'avoir qu'une platine d'un côté, il est un petit peu plus haut aussi. Donc, entre le fait qu'il soit un peu plus haut et qu'il n'y ait qu'une seule platine, eh bien, ça, normalement, ça libère la place pour notre pot d'échappement Doppler. Donc à ça, je lui ai demandé si c'était possible qu'il m'envoie le nouveau et que je lui renvoie l'ancien. Et à ça, il m'a dit, te prends pas la tête, j'ai mieux comme il est. Écoute l'idée qu'il a eue. Non, bah écoute, du coup, non, non, ne me le renvoie pas le ressort. Il y a peut-être une idée, peut-être un truc sympa, un truc à faire, style, je sais pas, tu fais un jeu concours, ouais, voilà. Style, tu fais un jeu concours dans ta vidéo et tu fais gagner le ressort moteur. Voilà, ça peut être une idée. Ouais, comme tu as bien entendu, il a vraiment eu une putain de bonne idée, faire un jeu concours. Donc c'est pour ça que cette vidéo est un jeu concours. C'est-à-dire que si jamais tu veux gagner le nouveau ressort de William, que tu vas bientôt voir, je te tease un petit peu le truc, tu vois, n'hésite pas à mettre un commentaire dans la vidéo. À partir du moment où tu mets un commentaire, moi je vais utiliser après une application ou un logiciel, enfin il faudra que je me trouve un truc. Et tous les gens qui ont laissé un commentaire seront directement pris en compte pour le jeu concours et seront tirés au hasard. Je ne sais pas trop quand encore, pareil, la date s'affiche par ici. Donc voilà, n'hésite pas à me dire ce que tu en penses. Mettre un petit commentaire si tu veux participer au jeu concours et comme ça tu pourras gagner l'ancien ressort moteur. Parce que forcément le nouveau, ben, il va rester sur la map de mon cousin, il en a un petit peu besoin, tu vois. Mais si jamais tu as envie de gagner l'ancienne version du ressort de William, ben, n'hésite pas à participer à ce petit jeu concours. Bon, maintenant tu commences à le savoir, j'aime bien faire des petits effets spéciaux à la Spielberg, avec des petits tours de magie et tout ça. On va essayer si j'ai toujours pris le bon coup de main. Allez, 1, 2. Oh putain! Ça marche encore. Il m'en faut peu pour être heureux. Alors voici le nouveau ressort de William. Donc comme je te disais, du côté où on a le pot d'échappement qui passe, eh bien, on n'a pas de platine. Donc déjà ça, on est tranquille. On a moins de distance aussi. Et on a un petit arrondi, là, enfin un pan coupé, qui passe bien. La visserie est de l'autre côté. Alors, je tiens à préciser quand même que ça, c'est un prototype encore. C'est le deuxième qu'il fabrique. Donc, peut-être que sur la version qu'il y aura définitive et de série, il y aura des petites améliorations ou des modifications pour telle ou telle raison. Mais pour le moment, celui que moi j'ai, c'est celui-là. Et honnêtement, il est vraiment super chouette. Il te laisse passer le pot Doppler avec vraiment une bonne distance à ce niveau-là. C'est monté sur rotule à cet endroit-là aussi, tu vois. Donc, tu as une autre rotule derrière.
Et honnêtement, c'est vraiment super chouette. Donc là, ce qu'on va faire, c'est qu'on va le remonter sur la brelle et je te montre une fois qu'il est monté la place qu'il nous reste avec le pot Doppler qui est vraiment quand même bien merdique. Surtout les nouvelles versions, celles qui n'ont pas la plaque sur le corps en surépaisseur, ils sont encore plus cintrés que les anciens. Sur la 88, j'avais réussi à le faire passer parce que j'ai l'ancienne version. Mais le pot de mon cousin, qui est la nouvelle version, ne passe pas avec le montage que j'avais fait sur la 88. Donc tu vois un peu la misère, quoi. Allez, on se rattrape avec la pâte montée. Enfin, le ressort de William monté. Voilà, on a donc notre ressort moteur qui est monté. Et regarde la place qui nous reste entre le pot et la platine. Donc là, tu vois, le moteur, quand il recule, ben forcément, ça éloigne, ça rajoute du jeu. C'est nickel. Le pot, si tu as beau le pousser, mais en fait, lui, il reste pas plaqué dessus. Il se met tout le temps forcément à y avoir un peu de jeu. Le positionnement, quand tu roules et tout ça, après, quand tu reviens, ben, le positionnement naturel de la pièce, je veux dire, c'est à peu près par là. Donc là, tu vois, on est vraiment bien. On n'a plus rien qui gêne au niveau du ressort, parce que tu as vu comment le pot, il passe vraiment haut au niveau. Tu n'as plus beaucoup de place, tu vois, entre la platine d'allumage et le pot. Donc le cintre que tu as là, il est vraiment hyper cintré, ce qui fait que tu n'as pas beaucoup de place. C'est pas comme, par exemple, bon, je te montre dans mon bazar, le pot que j'ai oxyde là pour la MR1. Lui, là, tu vois, tu as beaucoup plus de place là. Tu as un cintre beaucoup plus grand. Là, c'est un cintre beaucoup plus fermé. Donc forcément, ça fout la merde. Mais grâce au ressort de William, on a une solution. Et honnêtement, en plus, il est esthétique, il est stylé. Alors, comme il me disait, par contre, il se met une rangée plus en avant que l'ancien qui se prenait sur les deux fixations plus vers là-bas. Là, il se prend sur les deux fixations plus vers là. Mais c'est parfait. Mais j'espère que cette petite vidéo sur le ressort William t'aura plu. Je suis sûr que ça va apporter de l'aide à énormément de monde. Parce que de mémoire, il y a le pot Doppler qui fait chier. Il y a le pot MVT qui fait chier. Donc tu vois, ça va apporter de la solution à pas mal de mobbers qui roulent avec des pots Doppler ou des pots MVT. N'oublie pas, si jamais tu as aimé la vidéo, le petit like, le petit commentaire et le petit abonnement. Mais du coup, n'oublie pas aussi le petit abonnement si tu veux participer au jeu concours pour gagner la version de base du ressort de William. Forcément, je te mettrai aussi la patte qui vient au niveau du cadre, mais il faut que j'en refabrique une, du coup, pour mon cousin. Mais si jamais tu veux gagner ce beau ressort moteur, n'hésite pas à laisser un petit commentaire. Tonnerre qui gronde, le son résonne. J'suis d'orchestre, le style détonne. Les mobs rugissent, le bitume s'enflamme. Oh oh oh, porte nos fringues, rallume la flamme. Oh oh oh, frappe ton look comme un riff d'acier. Soutiens la chaîne, fais-la crier.